Pan dach chi'n pleidleisio ar y pedwerydd Orffennaf, dwi'n gofyn i chi wneud un peth, meddwl am Gymru. Meddyliwch am eich cymuned a'r holl wasanaethau sydd wedi diflannu ar ôl pedair blynedd ar ddeg o doriadau'r Ceidwadwyr. Meddyliwch am eich teulu, a'r poen a'r pryder i'ch anwyliaid ar restrau aros hir yr NHS dan Lafur. Mi all pethau fod gymaint gwell na hyn. Felly pleidleisiwch dros yr unig blaid fydd bob amser yn rhoi llais i Gymru, a dyfodol tecach a mwy uchelgeisiol. Rwy'n trystio Plaid Cymru. Dyw Tories ddim yn poeni am Gymru, a mae Llafur yn jyst ddim yn... they don't care. Fel perchennog busnes bach, rydw i eisiau aelod seneddol sy'n mynd i brwydro dros my local community. I mi, dyna beth mae pleidlais i Plaid Cymru yn golygu. Yn wahanol i'r pleidiau eraill, mae Plaid yn deall cefn gwlad Cymru hefyd. Dwi'n gwybod, pan fydda i'n pleidleisio dros Blaid Cymru ar y pedwerydd o Orffennaf, y byddaf yn pleidleisio dros lais cryf yn San Steffan i amaeth, i fy nghymuned ac i fy nghenedl. Nid mater o ddewis y Prif Weinidog nesa yn unig ydy hyn, ond mater o pwy fydd yn gwneud eu gorau dros Gymru. Oherwydd pwy bynnag sydd yn rhif deg Stryd Downing, mae gan y Tories a Llafur record hir o siomi Cymru. Mae'ch arian chi yn mynd â cysylltiad i'r reilffyrdd cyflym yn Lloegr, a Chymru yn cael dim yn ôl. Arian ddyle cael ei wario ar ein NHS, yn cysylltiadau cludiant cyhoeddus ni yn hunain. Tegwch ac uchelgais, dyna be mae Plaid Cymru eisiau i'n gwlad ni. Dwi isio'r gorau i ddyfodol fy mhlant. Mae'r hyn fydden ni'n ei adael i'r genhedloedd nesa mor bwysig i fi. Dyna pam fod pleidleisio dros Blaid Cymru jyst yn gwneud synnwyr. Yng Nghymru, mae Plaid yn barod wedi sicrhau mwy o ofal plant am ddim, sy'n golygu y gall teuluoedd gadw mwy o'r hyn fyddan nhw'n ei ennill. A dwi'n gwybod fod Plaid Cymru yn sefyll dros ddyfodol mwy gobeithiol pan fyddan nhw'n siarad yn San Steffan. Mae hynny'n bwysig iawn i mi. Mae hynny'n bwysig i fi hefyd. Mae amser y Ceidwadwyr ar ben, a does gen Lafur ddim gweledigaeth go iawn eu hunain, a mae angen dal pob llywodraeth o unrhyw blaid i gyfri. Felly meddyliwch am Gymru, meddyliwch am Blaid Cymru. Dros ddyfodol tecach a mwy uchelgeisiol, a phlaid sy efo chi bob cam o'r ffordd. Pleidleisiwch dros Blaid Cymru ar Orffennaf y pedwerydd.